Чернобыльдағы атом электростанциязында 26 апрельде 1986 чылда иң не килкім сай пол парған. Аны чох идерінде 600-че муң кізі араласхан, ол санда Хакасиядаң 500 кізі. Оларға 2006 чылда Ағбанда хумартхы тас турғызылған. Сай полған кӱнде аның хыринда чыл сай чир ӱстӱндегі иң хорғыстығ киректең киречілері паза оларның туған-чағыннары чыылыс парадыр. Оларның алнында чоох тутханнар республика правительствозының, Ӧӧркі Чӧптің, Ағбан город ӱлгӱзінің паза Хакасиядағы чаа комиссариадының кізілері. Полғаны ла таныхтаан, Чернобыльдағы сай чир-чайаанға улуғ ӱрек ағылған. 16 областьтың чирі радиацияа хаптыр салған. Россияның 57 муң квадратный километр чирі пуртахтал парған. Сайны чох иткен чон хазиин урат салған, оларның иді-ханында имнелбес палығ халған. Пістің анда Хакасияда, тіпчелер, 512 кізі араласхан. Ам ол 512 кізінің аразында пістер тіріг халды чуртапчалар хазых, 200 кізі. А мин сағынчам, анда араласханнар кӧп, кӧп, 500-тең асхыр артых, мының парған анҷа кізі. А пістің кізілер ещё армияда служить полған, араласханнар андағы. Минің хыс туңмамның апчағы анда тоже радиация алып алып, пу чирде чӧрібіскен, ниме. Аннаңар пістің Хакасияда пу Чернобыльдің нимезін прай кӧп чонда сағыс чӧрчебіс. Сай полғаннаң пеер 33 чыл иртіп парды. Аны чох иткен кізілер асхынахтаң асхынах ла халып одырча. Чуртха тез тоозыл парды, теен Чернобыль пірігістің кнезі Светлана Васильева. 13 чыл аразына 80-ҷа кізі чуртха читіп алған. Чернобыльда полған кізілерге пасха даа льготалар кӧріл парған. Оларның пенсия 5 чылға ирте сығар оңдайы паза федеральный закон хоостыра ай сай ікі тӧлек алар правозы пар. Митинг соонда хумартхы тас алнынзар тіріг чахайахтар салылған.